Aquí estamos. No, espérate. Vamos a hacerla bien. Ya estoy grabando. Da igual. Quítate, Lola. No, se te va a hacer más. Va a pensar que eso es comida para él. Rápido, prende. Uno y uno. Hacer la casita. A ver, compra. No, Lola, vete allá. No sé si prendió. Ahí está, ya la prendí. O luego cuando prenda le pongo el palo para que por la presión que hizo ya. Cuesta mucho trabajo. Por el palo que. Luego hacer un rodeado de rocas. No, pues no. Se va. No se va. Se va a prender. Me estoy quemando. ¡Oh, me estoy quemando! ¡Oh, ya prendió! Yo. Ya prendió, tío. Ya prendió esto. A ver. Ay, se apagó. ¿Otra vez? Acá en esto. Prenderlo. No quiero bailar. Mi cabeza, me pone loco Con de la cabeza. Me dice que quiere seguir. No todos que Baila conmigo, mujer. Que la noche solamente comienza. Con mi lado puedo ver lo que piensa. Bailando una belleza. No pasa tu baño. Sí, mija. Ajá. Hijo. No guía, mira, está bien. Y más que no se moje. Ya ponlo, papito. Mejor acá un cerillo. Sí, ponle cerillos, pa. Sí, mijo. El de hasta el fondo. Señorita, con mi cabeza, me loco de la cabeza. Me dice que quiere seguir. Con la hoja. Bien. Prenderlo y echarlo. Ay, no. Métela. No, papi. ¿Qué estás haciendo? Señorita, con mi cabeza. ¿Ya está prendiendo? Pone loco de la cabeza. Me dice que... ¡Ay, no! ¡Oh, sí! Bien. ¡Ay, no! ¡Ay, no! Ahí, dejen así. Déjenlo así ya. Déjenlo así. Ay, ya A ver si ya prende. No. Sí, Lola. No, Lula. No manches. Aléjense. Aléjense todos. Huele a marihuana. Ahí va. Ahorita, a ver. Tiene que prender. Ya hizo casita y arrímense. No sople. De este lado. No está caliente. Está saliendo humo. Oh. No papel. Bien, con eso, espérate. Espérate, acá Con abajo. esto también. Para que con eso para emitir más calor. Sí. Y también con plástico, pa. Tenga. Sí, porque prende más rápido. No, ni sé, no, tú. ¿Le prendo de aquí o de abajo? ¿Dónde queda? Del papel, yo digo. Sí. A ver, pésame el cerillo, mijo. Acá hay otra. Dame. Tal vez con la luz se vuelva más. Yo quiero intentar darme una servilleta, Mora. Espérate. Acá tengo más. Ahí, échalo ya. ¡Oh, por Dios! ¡Otra, Mora! ¡Otra! Tengan. O sea, ¿de dónde están agarrando las? Mira, agarren las servilletas. Dame una. ¡Otra! Ya está prendiendo. ¡No! ¡Morita! Mira, ¿por qué está prendiendo verde? ¡Oh, por Dios! No, es azul. Es azul. Dame otra. ¡Corre a traer otra, Mora! Ya.
Así déjalo. Está prendiendo azul. Déjenlo, ahorita ya va a Fuego prender. azul. Es fuego azul. No es cierto, sí es cierto. Es fuego azul con verde. Va a prender. ¿Sabes qué hay alcohol, tantito gel bacterial y eso? Ajá. Yo quiero estar con mi Lola, posible.